실로 우리의 질고를 지고 ¿Cómo están? Imaynalla Es un kasankichis? Manchay k'achapuni kay p'unchayqa. Manchayta manchayta pararinin chantapis tukuy imapis chuqasqa kasan ninku. Chay manchay llakikuyku chay runas chay parawan mana allin kasqankurayku kay campamento mundialpi manaña sino paranqachu. Kunan palabrata ñawirisun Hechos libruta 9 t'aqayninpi ujninmanta 22 kama ñawirisun. Tarinki chayqa ñuqa ñawirisaq. Chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creeqkunata wañurachiytallapuni munaspa kuraj kaq sacerdotewan parlaq rirqa. Paymantataq mañarqa ordenta Damascopi kaq sinagogaspi rikuchikunanpaq Señorpaq ñanninta qhatiqkunata qharista warmista ima tarispa maki watasqata Jerusalenman apananpaq. Hinapi ñanta risaspa Damasco llaqtaman qayllasaqtinña cielomanta ujllata uj k'anchay Saulta muyuykurqa. Paytaq pampaman urmaspa parlamuqta uyarirqa: Saulo, Saulo, imaraykutaq qhatiykachawankiri, nispa. Chanta Saulo tapurqa: Pitaq kanki, Señor? Nispa. Parlamuqtaq kutichirqa: Ñuqa kani Jesús, pitachus qan qhatiykachasanki chay manamin allinchu qampaqqa yunta hina aqyunpaq puntanta hayt'anaykiqa, nispa. Saultaq mancharisqa kharkatitispa nirqa: Señor, imatataq munanki ruwanayta? Nispa. Jesustaq kutichirqa: Hatarispa llaqtaman yaykuy, chaypitaq nisonqanku imatachus ruwanaykita, nispa. Saulowan riqkunaqa manchariywan mana parlarispalla mana parlariytapis atirqankuchu, parlamuqllata uyarirqanku, nitaq nipita rikuspa. Chanta Sauloqa pampamanta sayarispa ñawisninta kicharirqa, manataq imatapis rikuyta atirqachu. Makinmanta aysaspa Damasco llaqtaman pusaykurqanku. Chaypitaq karqa 15 p'unchay junt'ata mana rikuspa, mana mikhuspa, nitaq uhyaspa. Chaypacha Damasco llaqtapi karqa Jesuspi creeq uj runa Ananías sutiyuq. Señor Jesustaq mosqoypi hina rikurispa payta nirqa: Ananías, nispa. Paytaq kutichirqa: Kaypi kashani, Señor, nispa. Señortaq payta nirqa: Sayarispa riy chiqan calle nisqaman, Judaspaq wasinpitaq tapukuy Tarso llaqtayuq Saulmanta, imaraykuchus payqa Diosmanta mañakusan. Payqa mosqoypi hina rikurqa Ananías sutiyuq runata yaykumuspa payta makisninwan llank'aykuqta watiqmanta rikuyta atinanpaq. Ananiastaq kutichispa nirqa: Señor, ashkha runasña willawanku imaynatachus chay Sauloqa Jerusalenpi qampi creeqkunata anchata ñak'arichisqanta. Kay llaqtallamanpis hamuy kuraj sacerdotespaq ordesninwan qampaq sutiykita uqharispa Diosniykupaq riqsikapusuqkunata hap'irachinanpaq, nispa. Señortaq nirqa: Rillay, imaraykuchus ñuqaqa payta akllakuni kamachiy kananpaq, ñuqamantataq willananpaq mana judío kaqkunaman riqkunaman hinallataq israelitasmanpis. Ñuqaqa payman rikuchisaq may chhikatachus sutiyrayku ñak'arinanta. Chanta Ananiasqa wasinman yaykuspa Saulota makisninwan llank'aykurqa, nirqataq: Hermano Saulo, Señor Jesús pichus qanman hamusaqtiki ñanpi rikhurisurqa, paymin kachamuwan watiqmanta rikuyta atinaykipaq, Espíritu Santowantaq junt'asqa kanaykipaq, nispa. Chay rato pacha Saulo ñawisninmanta qhirpas hina t'aqakurqa, watiqmantataq rikurqa, hatarispataq bautizachikurqa. Chaymanta Sauloqa mikhuspa watiqmanta kallpachakurqa, chaypitaq qhipakurqa pisi p'unchaykunata Damascopi kaq creeqkunata. Chaymantapacha Sauloqa sinagogas willayta qallarirqa Jesuspaq Diosta churin kasqanta. Imaynalla kasankichis runamasis? Askha ministros VIP hamunku kay campamentoman. Qankuna manchay q'uñiris qasino kaynaqpi kasarqa charayku Dios kay parata kachamuwanchis. Chayqa tapuni nichus para urmanman karqa manchay q'uñicha kasanman karqa kunan tiempopi. Qankuna manchay k'achatapuni chhika karuman hamunkichis, chayrayku ñuqa pachiquykichis. Atinkichis chayqa qankuna mikhurichis kay Corea mikhuyta riqsinaykichispaqñataq, chaymantapis ñuqa suyani suyuykichispi wayk'unaykichista kay Corea mikhuyta. Kay Corea mikhuyqa sumaqpuni saludninchispaq, chantapis nin kay mikhuy manchayta kallpachawanchis nin. Qankuna qhawariwankichis ñuqa saludniyuq kasqayta, ñuqa huch'uy kani kanpis, ñuqa ashkhata Corea mikhuyta mikhuni. Qankunapis sumaq mikhurichis, misk'irichikuychis. Ashkhas kay fe kawsayta apanku, chantapis Saulopis creerqa Diospi. Kunan ñuqanchis ñawirinchis kay palabrata, kaypi rikhurin imaynatachus Saulo ñawpaqta niraq Jesús chanta Jesuswan tinkusqanmanta ñuqanchis kaypi qhawariyatinchis chayta. Niraq Saulo Jesuswan tinkusaqtin, Saulo creerqa Diospi, mana chantapis payqa qhatikacharqa cristianosta. Imaynatataq paykuna ninku Jesús wañusqanta, kawsarisqanta mana hinalla kaspa hinan, chantapis paykunaqa kawsanku qhatikachaspa. Kunan p'unchaypi ashkhas ninku kanpis Jesuspi creesqankuta. Chiqatapuni kay huchas pampachasqa kaspa, creespa Jesuspi, chantapis ujlla kaspa Jesuswan, chantapis sumaqmantapuni kasan kay fe kawsay apay kallpacharikuspa, kay kawsay chiqatapuni kayta yachachinawanchispa, kay Hechos libropi jisq'on t'aqayninpi qillqasqa kasan. Sauloqa creerqa Diospi, chanta payqa hinapis payqa cristianosta qhatikacharqa paykuna llullas kanku nispa. Imaynamanta Jesús wañuspa kawsarimunman nispa, ama qankuna ch'awkiyawaychischu nispa payqa nisarqa. Payqa churasqa kasarqa cristianosta qhatikachanapaq manchaytapuni toriaq cristianosta. Saulo creerqa payqa Diospi creesqanta, uj p'unchaytaq pay uyarerqa cristianos Damascopi kasqankuta. Chantapis pay cartasta hap'ispa payqa kallpachakurqa cristianosta qhatikachananpaq, cristianosta hap'ispa payqa carcelman apaykuy munarqa, chantapis hinamanta payqa qhatikachasarqa, pay hina ruway munarqa. Kay cristianosqa iskayachinku kay llaqta masista, paykuna mana allinchu kanku kay kawsaypi, paykuna chinkarinanku tiyan nispa, paykunaqta saphinqa urqhusqa kanan tiyan nispa payqa nirqa. Hinamanta payqa Damascoman rirqa, hinallamanta payqa tinkusqa Jesuswan. Y chayta Saulo uyarispa uj rimayta uyarirqa, Saulo, Saulo, imarayku qhatikachawanki nispa. Payqa chayta uyarispa manchaytapuni mancharikurqa. Chanta Saulotaq nirqa, ñuqa pitaq qhatikachasani, mana pitapis qhatikanchu kay cristianos llullas, paykunallata ñuqa qhatikachasani nispa. Chantapis uj rimay lluqsirimurqa, chaytataq pay nirqa, pitaq qan kanki Señor nispa. Hinallapi uj rimay Sauloq ningrisninpi uyarikurqa, ñuqa kani Jesús Nazaretmanta qan pitachus qhatikachasanki nispa. Ima ninki nispa, Jesús Nazaretmantachu kanki nispa Saulo tapurqa. Qanqa chay chiqapunichu qan wañuspa kawsarimunki chay chiqapunichu kasan nispa. Hinamanta Saulo uyarirqa, ah, chiqa Jesús kawsarimusqanqa nispa nisarqa. Mana chayta yachaspa ñuqa cristianosta wanchiy munasani nispa pay t'ukurirqa. Riy llaqtaman nirqa, mana payqa qhawariyatirqachu. Payqa makinmanta aysaspa Damasco llaqtaman yaykurqa. Chaymanta Ananías sutiyoj chimparqa. Qan Saulochu kanki nispa oraspa Ananiasqa Saulopa ñawisninta kutiricherqa. Chanta payqa Jesuspi creeyta qallarerqa. Kunan p'unchaypi tukuy pachapi iskaymanta tiyan cristianos. Paykuna Jesuspi creenku kanpis, paykuna Diospi creenku kanpis, cheqatapuni paykuna Jesuswan matinku yatinkuchu. Tukuyninku Diospi creesqankuta, pero uj runa Jesuswan tinkun chayqa manaña Jesuswan tinkuchu, chaytaqa qhawariyatsunman. Saulo kanpis, niraj Jesuswan tinkusaqtin payqa huchasapa karqa. Jesuswan tinkusqamanta pacha payqa yacharqa Jesús huchasninrayku wañusqanta, chaymanta pacha payqa tifrarikurqa waj runaman. Ñuqa huch'iman pacha iglesiaman rirqani. Huch'i kasaspa mamay wañupurqa. Ñuqa 1944 watapi paqarikurqani. Ñuqayku colonia karqayku japonespanta, japones manchay yawar makis karqanku. Japón paykuna Japonkunaqa Coreata hap'ispa Chinatañataq hap'imunarqanku. Y Estados Unidostaq nisqa Japón saqiychik chay guerrata nispa japonestaq sinqasapas niq kanku americanostaqa. Qan hatun sinqayuq ima qhawanayki tiyan nispa ñuqa negociowan kaypi kashani nispa nirqanku. Chay ratopi Estados Unidospi sayarqa exportación petroleomanta aceromanta Japonman. Guerra chawpipi kasarqanku, chaypi metalta necesitarqanku, chantapis espadusta, chaypaq chay armas ruwanankupaq metalta necesitarqanku. Japontaq hinamanta Coreaman hamurqa, chaymantapis cubiertosta, cucharasta, tukuy imata pallusta ima urqhuarqayku. Ñuqaykuqa maderaswan mikhuq kayku, maderamanta ruwakuspa. Chayqatapuni Japón ancha phiñarisqa kasarqa Estados Unidosman. Gobierno Japonmantataq General Yamamoto sutiyuq payta nisqa Estados Unidosta atakananpaq. Chay Yamamototaq nirqa gobiernota Estados Unidoswan maqanakusun chayqa fracasasun nirqa chay Yamamoto. Chay Yamamoto runaqa Estados Unidospi yachaqarqa, chaypi estudiarqa, sumaqta payqa Estados Unidos riqsirqa. Japonesestaq mana riqsirqankuchu Estados Unidosta, japoneses yacharqanku paykuna allin kaq kay pachamanta kasqankuta. Yamamototaq payqa chay orden gobiernomanta hap'ispa payqa portaavionesman Americaman rirqa. Chay ratupi karqa información uj avión hamusqamanta sedemanta Hawaiikama risqanta. Chay aviontaq niraj Hawaiiman chayasaqtin chay avión Japonmanta atakasqa Estados Unidos avionta, hinamanta paykuna urmanqanku. Imataq karqa chantari? Chaymanta pacha Pearl Harborman rirqanku atakaq imaynachus karqa chayman. Chaypitaq Arizona urmaykurqa. Atipanchis Americata nispa. Ari mana imapis kankuchu japones astawan allin kayku nispa. Uj tiempomantataqri portaavión Estados Unidos portaavión Estados Unidosmanta Okinawaman chayarqa. Chay portaavionesmanta 15 aviones phawarirqanku. Uj kaq aviontaq Tokioman rirqa, uj kaq aviontaq Nagasakiman rirqa, ujnin kaqtaq Hiroshimaman rirqa. 15 aviones karqa. Chay Tokioman chayaqri nirqa portaavionman Tokioman chayayku, Tokioman chayayku nispa. Tokio cielopi may chhika phuyu karqa. Chay 15 avionpata bomba atómica karqa. Chay bomba atómicari Cheqatapuni chay nina chaymanta lluqsin chayqa aviontapis t'uqyachinman. Paykuna patamanta chayta chuqananku karqa. Chaypi phuyu kanqa chayqa chay bombata mana chuqay atinkuchu. Tokiotajri chay avión Tokioman riqa chuchu dodo nispa payqa código Morseta quq. Chay niyta munan qanchis kutita uj kaq kasan chuchu chuchu chu. Iskay kaqta kasan dodo chuchuchu. Kinsari dodo do chuchuchu. Tawari dodo dodo do chuchuchu. Phisqari dodo do dodo do. Suqtatari che chu dodo do. Pusaqri chuchu dodo do. Qanchisniri chuchu dodo do. Pusaqniri chuchu dodo do. Hisq'unri chuchu chu dodo do. Chunkanri chu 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 chu. ¿Entiende atinkichikchu? Tokiopi may chhika phuyupuni karqa. Hinamanta nigrinta uj ladoman churasqanku. Chu chu do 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 nispa kutichimurqanku. Hanaq pacha Tokiopi manchay phuyu karqa. Chay kinsantin aviones bomba atómicawan kasarqanku. Chay bomba atómica mana urmay atinchu phuyu patapiqa. Chantaqa may chhika phuyutaq Nagasakapi tiyan, Nagasakapi tawa ninku. Chantari Hiroshimapi hayk'ataq, hayk'a phuyutaq Hiroshimapi tiyan phuyu, Hiroshimapi 30% todo do chuchu. Chaypitaq tiyan uj palabra manchay riqsisqa target nisqa, target Hiroshimapi chay yuraq punto kashan. Chay aviontaq Tokioman risaspa payqa muyuykamurqa, muyuykuspa kutirimurqa. Chay Nagasakimanta chay avión uj muyuykuytawan kutirimullarqataq. Y tukukuyninpitaq chay avión Hiroshimamanta uraykusqa astawan uraman. Chaypitaq muyurispa Hiroshimata muyuykuspa paykunaqa apuntarqanku chay yuraq puntuman karumanta. Chayta pasarpayaspa paykuna chay bombata chuqarqanku. Kay runamasinchispa Hiroshimapi chay ñawpaqta chay bomba atómica urmarqa. Chay rato Hiroshimapi manchaytapuni ch'in pampapi tukurqa. Chantapis manchaytapuni q'uñirirqa, tukuypis Hiroshima mayuman yaykurqanku. Chay rato kamari Tokiopi ni pipis yacharqachu imachus kasqanta Hiroshimapi. Manaña comunicación karqachu, ni transportepis karqachu. Imata Hiroshimapi nispa nirqanku. Chay runamasis Tokioman llank'aq risarqanku paqarinninpi. Imataq chay? Imachus hanaq pachamanta urmamusqa, imataq imataq nispa qhawarirqanku. Volantes urmamusqa patamanta. Estados Unidos aviones paykuna chay bomba atómicata paykuna foto urqhusqanku. Chaymanta volantes ruwasqanku. Q'ayantinri llank'aq risaqtinku chay hanaq pachamanta Tokiopi urmamurqa chay volantes. Chiqatapuni mana allinchu karqa, manchay mancharikunapaq hina karqa. Chay runas Tokiomanta chay volantesta qhawarispa manchaytapuni mancharikurqanku. Chanta paykuna wawasta hap'ispa ayqirqanku monte ukhuman. Chantari rey Japonmanta rikhurimun transmisionpi. Chay micrófono ñawpaqinpi payqa qunqurchakimanta kasarqa. Imperio japonés Ni ima condicionwan rendikuyku nispa paykunaqa mañakusarqanku. Chayqa karqa 1945 watapi karqa chayqa. Ñuqa nacikurqani 1944 watapi. Ñuqaqa hanaq pachaman chakrinita chuqaspa hina kasarqani. Chantapis kacharisqa karqayku Japonwan. Uj tiempo pasqamantari suykupi t'aqakun Corea del Norte, Corea del Surman iskayman t'aqakun. Y runasri comunistas karqanku chay Corea del Norte. 1950 watapi maqanaku karqa manchaytapuni ñak'arirqayku. Ñuqa respetani americanosta, América suyuta. Suykupi kunan pacha ñuqayku riqsisqa kayku kay pacha hunt'api allinmanta tiyakuqkuna. Coreapi manchay ñak'ariymanta comunismo hinata miseria mapawayku, pero hinapis ñuqayku sumaqmanta tiyakuyku kunanqa. Chiqatapuni ñuqa manchayta pachiquni chay runamasis americanosta. Kay guerrapi chay chhika runas wañunku suykurayku. Huch'i kasaspa manchay ñak'ariypi tiyarqani. Mamay wañupun, wawqi masiyta guerraman rirqa. Tatayri chiqatapuni guerraman rirqa. Mamay, tatay, kuraq panay, kuraq wawqiy nipipis wasipi karqachu. Kuraq panay 15 watayuq karqa, sullk'antaq 13 watayuq, ñuqataq 8 watayuq y sullk'aytaq 4 watayuq karqa. Guerra pasqamanta manchay llarqhaypi kasarqayku, manchay phutipuni karqa. Kunan Coreata qhawarispa Corea sumaqmantapuni karisan. Chiqatapuni hina kay pachapi hina karisan. Runas kay fe kawsayta apaspa. Saulo cree en Diospi, payqa creenpuni Diospi, pero mana hayk'apis payqa tinkurqachu Jesuswan. Chantapis toriasqa, chantapis qhatiykachasqa Jesuspi runasta creeqkunata. Niraq Jesuswan tinkusaspa. Runaq munayninman hinalla tiyaq kanku. Kunan p'unchay askha runas iglesiaman risanku. Saulo Diospi creeq karqa kanpis. Diospi creeqa mana Jesuswan tinkuspa. Saulo creerqa Diospi, pero ujinata kasan Diospi creey Jesuswan tinkunamanta. Saulo cristianosta qhatiykachaq mana hinallamanta. Imaynataq wañusqa kawsarimunman, mana hinachu kanman nispa nirqa. Chiqatapuni cristianosqa kasanku, iskayachisanku kay llaqta masista, ñuqanchis chinkarichinanchis tiyan tukuy cristianosta nisarqa. Payqa hap'iyta munarqa, carcelman churaykuy munarqa, wañuchiy munarqa tukuy cristianosta. Hinamanta payqa, hinamanta ashkha cristianos chinkarirqanku. Pero payqa uyarisqa Damascopi ashkha cristianos kasqanta, cartasta hap'ispa, payqa cartasta hap'irqa cristianosta hap'inanpaq. Y kay nisqantaq tukuy Damascopi puririsarqa. Manchay mancharisqa kasarqanku, cristianosqa ayqasarqanku. Saulo uyarirqa Damascomanta. Chaypitaq manchay k'anchari patamanta lluqsirimurqa y chay k'anchaytaq muyuykurirqa, manaña pay qhawariytapis atirqachu. Chay ratopi uyarisqanku Saulo, Saulo nisqanta. Imarayku qan qhatiykachawanki nispa. Saulo chay uyariytawan manchay mancharikurqa. Pitaq ñuqa qhatiykachasani. Mana ñuqapitapis qhatikachasanichu nispa. Haqay cristianos ch'awkiyasanku kay runasta ñuqa paykunata qhatikachasani paykuna saqra kanku kay kawsaypaq nispa. Saulo mancharikurqa, Señor qampitaq kanki nispa waturirqa. Chay ratupi payqa uyarirqa. Ñuqa Jesús kani pitachus qan qhatikachasanki. Uqta ima nispa qan Jesuschu kanki? Qan Jesuschu kanki cruzpi crucificakus? Chiqapunichu qasan qan kawsarimusqayki nispa. Ashkha cristiano Sauloq ñawpaqinpi churaykurqanku chiqatapuni kinsa p'unchaypi kawsarimurqa. Imata qankuna parasankichis nispa nirqa. Imaynamantataq wañusqa kawsarimunman mana hinachu kanman nispa. Qanqa saqra kanki kay kawsaypaq nispa. Qankuna chinkarinaykichis tiyan kay pachamanta. Chantapis chinkarichisunchis kay cristianusta nispa payqa t'ukurirqa. Hina karqa Sauloqa. Chaymantataq nirqa, Señor qampitaq kanki nispa. Jesusta nirqa, ñuqa kani Jesús qampitachus qhatikachasanki nispa. Chay palabrata pay uyarispa Saulo manchay mancharisqa kasarqa. Chanta chiqatapuni Jesús pichus cristianos ninku chay kawsarimun mana ñuqa chayta confianichu nillataq averiguanitaqchu ñuqa cristianosta qhatiykachani. Sonqonpi manchay remordimiento manchay manchaynin karqa. Payqa wataqmanta uj rimayta uyarisqa hatariy nispa. Señor hatarispa llaqtaman yaykuy nispa. Saulotaqri chaypipuni Jesuspaq rimayninta uyarirqa, chaypipuni Jesuspaq guianta hap'irqa. Chaymantaq Ananías sutiyuq huk runa chayarqa Damascoman rinanpaq. Pitaq kaypi kasan? Saulo kaypichu kasan? Ñuqa Señorpaq voluntadnin qhipanta hamuni, ñuqa Saulo kani, pitaq qan kanri? Ñuqa Ananías kani nispa. Señor niwan hamunayta. Ananías orarqa Sauloq ñawpaqinpi, Saulotaq ñawinta kicharirqa. Wawqi masi Saulo, Jesuspich qan qan paywan tinkunki q'ayantinpi pay kachamuwan. Chay ratupitaq qallarirqa mikhuyta Sauloqa payqa may imatapis mikhusqachu chay ratukama. Imataq karqari? Payqa qallarirqa Cristota testificayta Damascopi cristianosman. Qan Saulochu kanki? Qan qhatikacharqanki cristianosta. Kunanqa Jesuspaq rimayninta rimarisanki? Ari nispa payqa nisarqa. Mana yacharqanichu Jesucristo kawsarimusqanta. Ñuqa Jesucristowan tinkuni pichus kawsarimun chay ñuqa huchasniyta pampachan Jesusniqta Jesusniqta huchasniy pampachasqa nispa. Runapis Jesuspi creen. Pero ashkha runas niraq Jesuswan tinkunkuchu. Jesuswan tinkunqanku chayqa payqa qhichwanchis huchamanta chayta ruwan. Jesús huchamanta qhichu hamuwanchis ñuqanchista. Pipis maypis pipis kachun Jesuswan tinkunqa chayqa ñawpaqta Jesús imatataq ruwarqa? Payqa ñuqanchisrayku wañun cruzpi chaymantapis huchamanta qhichwanchis. Kunan p'unchaypi tiyan ashkha iglesias cristianas paykuna nisanku kanpis Diospi creesqankuta chantapis Jesuswan tinkuspa chay runasqa huchasninkumanta pichasqas kanku. Paykuna ninku Jesuspi Diospi creesqankuta kanpis mana tariyatinkuchu huchasninku pampachasqa kasqanta, mana Jesuswan tinkuyatinkuchu paykunaqa perdonta mañashallankupuni huchasninkurayku. Niraq Jesuswan tinkusaspa Saulo qhatikacharqa cristianosta. Chantapis qhatikacharqa Jesuspaj sutinta uqharinku kanpis. Tiyan runas mana Jesuswan tinkunkuchu. Nira Jesuspaj perdonita tarinkuraqchu, paykuna huchayuqpuni kasanku kunankama chiqatapuni kayqa mana allinchu kasan. Imaynatachu Saulo cristianosta qhatikacharqa. Cristianos huchasta ruwanku chantapis ninku mana huchayuq kasqankuta, mana hinachu kanman. Hinapis uj chiqatapuni Jesuswan tinkun chayqa allinmantapuni kasan, ñuqanchis qhichusqa kanchis huchamanta. Kay kashan manchay k'achapuni. Mamay wañupurqa chayqa, chay pacha. Kawsakurqayku iskay panaykunaswan uj sullk'awan. Ñuqayku huch'uy karqayku. Chay huch'uy wawas wasillapi tiyaq kayku, manchay llarqhaypi kasarqayku. Chantapis ñak'ariyniyku karqa. Kunan p'unchaypi suyunchispis sumaqmantapuni tiyanku, manchay gracias quyku chayrayku. Chayta t'ukurispa manchay qhawarinapaq kasan chiqatapuni mana astawan allin kanmanchu. Kunan kuraqña kani, 10 watayuq, 15 watayuq kasaspa manchay llarqhayniy karqa. Chiqatapuni ashkhata suwarqayku. Trigo poqoriqtin ñuqayku triguta pakaykuspa wisayku ukhupi, runa masniykuwan monte ukhuman yaykuspa chay monte chaypi maderasta tantaq kayku, chaypi qharpayaq kayku, chaypitaq triguta chayachiq kayku, chayta qhaqurpaytawan phukurispa qaran chuqaytawan chayta mikhuriq kayku. Chay ratupi mana sinu imapis karqachu, astawan misk'i kay pachapi ñuqapaqqa. Waqi masi qankuna yachankichischu, ñuqa uj kuti kayta Seulpi nini, uj waqi masi kay chhika triguta apamurqa. Chantapis monte ukhuman yaykuspa chiqatapuni ñawpaqta hina ñuqayku chayta wayk'uykuspa qhaqurispa mikhuq kayku. Kunan paladarniy cambiaspa hinan chay pacha manchay misk'u karqa. Chay chhika ima tukuyma misk'i karqa chay pachaqa. Chay pacha mana imapis astawan misk'i chay trigomanta karqa. Ñuqa iglesiaman riq kani chay pacha. Sapa kuti ñuqa huchata ruwaq kani, triguta mikhuspa ñuqa niq kani saqra kani, huchasapa kani nispa. Ari huchasniyqa hinata ñuqa tiyaq kani huch'i kasaspa. 1962 watapi ñuqa chay ratumanta pacha librata ñawiriy qallarirqani. Bibliata ñawiriyta qallarispa uj semana enterota mayma ruwaspa uqa ñawirispa atin tukuyta ñawiriyta Bibliata uj semanapi. Ñuqa ñawirirqani 10 phanita uj p'unchaypi, uj semanapitaq ñawpaq testamentota kay Mosuq testamentotawan ñawirqani, ñawirini uj kutita, 10 kutita, 20 kutita, 30 kutita, 40 kutita, 50, 60, 700 kutita hina ñuqa Bibliata ñawirini. Ñuqa qallarirqani Bibliapi imas kasqanta tukuy ukhunta. Chay ratupi tukuy iglesiapi nirqayku huchayuq kasqaykuta, pastorpis nirqa huchayuq kasqanta, anciano, diáconopis. Ñuqapis niq kani huchayuq kasqayta. Kunan chayamuyku 7 p'unchay octubre killaman, chaypi tukuyma tifrarin manchay k'achamantapuni tiyarispa, Bibliata ñawirispa Levítico 4 t'aqayninpi, chaypi sumaqmantapuni qhawarikurqa. Tukuy runa masis Israelmanta Chay chivoj umaman ñak'inata churaytawan ñak'aykuchun Diospaj ñawpaqenpi may cheqapichus qolachisqa kananpaj uywasta ñak'ay. Sacerdote juchachakun chayqa tukuy congregación Israelmanta juchachanku chay. Chantapis tukuyninpi uj runa ñuqa hinalla. Chanta imaynatataq juchasninkumanta pampachanku y tukuyninpitajri? Chantapis tawa t'aqayninpi 27 Levítico libropi sichus mayqan runallapis mana yuyasqallamanta juchallikunman Diospaj unin kamachisqanta p'akispa chayqa juchachasqa kanqa. Imaynamantataq juchasninchista pampachisuman? Apanan tiyan uj cabrata mana imanasqata. Chay cabra wañunan tiyan juchayrayku. Hinamanta cabrata paspa cabraqa cabraj uman pataman makita churana kaq. Imataq kay nispa qhawarirqani. Chaypi sayaspa hinarqani. Uj pastorpi tukun chayqa kunan makinta churaykun, chanta ancianopi tukuqtinpis makinta churaykun cabratajri. Ancianosman cabraman hina makinta churaykunku, ñuqa chayrayku iskayarqani. Hinapis ñawirispa Bibliata inquirir Diospa palabra Jehovaj palabranta nin. Tukuy imapis yuntayuq nin. Imaraykutaqri? Imaraykutaq cabraj uman pataman makita churana? Levítico 16 t'aqayninpi 21 chijllayninpi kaypi nin. Kaypi rikhurin imaraykuchus makita chivoj umaman churasqanta. Chay chivoj uman makisninta churaykuspa Diosman rimarinqa israelitaspaj tukuy juchasninkuta Diospa contranpi uqharikusqankuta tukuy ima saqra ruwasqasninkutawan chay hinamanta israelitaspaj juchasninkuta chay chivoj uman pataman churanqa. Chaymantataq chay chivoj uj runata apachinqa ch'in pampaman kacharpayananpaj. Chayrayku cabraj imaniyta munan cabraman uman pataman makinchis churananchis hinamanta juchasninchis cabraman yaykun. Bibliapi mana qhelqasqallachu kasan. Uj sut'imanta chayta qhawarin chayqa tukuy imapi ch'ullayuq. Chaypi uj chayta ñawirin chayqa imaraykutaq cabraman makita churaykunanchik Levítico 16 21pi chaypi qhawarichiwanchik imaraykutaq makita cabraman churananchis. Chay chivoj umaman makisninta churaykuspa Diosman rimarinqa israelitaspaj tukuy juchasninkuta Diospaj contranpi uqharikusqankuta tukuy ima saqra ruwasqasninkutawan chay hinamanta israelitaspaj juchasninkuta chay chivoj uman pataman churanqa. Chayrayku chay juchaqa cabraman yaykun. Hinamanta cabrata wañuchinku. Y chay llawarnintataq kunanqa churanku altarpaj astasninman Bibliapi hina qhelqasqa kasan. Judapaj juchasninqa qhelqasqa kasan diamante cincelwan altarpaj astasninpi. Altarpaj astasninpi chantapis sonqoykichispi. Chayrayku Bibliapi tukuy imapis yuntayuq kasan. Imaynata ñuqanchik chanta tukuyninpi chayta qhawarisuman? Bibliaj nisqanta makita churananchis tiyan uman pataman. Hinamantaqa jucha cabraman yaykun. Chanta wañun llawarninta t'aqaspa chayqa juchasninchis pampachasqa. Juchasninchismanta paganapajqa llawarninta t'akaspa hinamanta juchasninchis pampachasqa. Kayqa Jesucristo wañuyninnejta huchasninchisqa pampachasqa kasan. Chayqa ña Mosoq Testamentopi rikhurin. Imaraykutaq cabraman makinchista churana karqa? Tukuy ima Bibliapi ch'ullantin ch'ullantin junt'an. Chanta San Mateo 15 t'aqayninta ñawirillanitaq. Jesucristo Jordán mayuman rin bautizota hap'inanpaq. Payqa Juanman chimpan Juan bautizachik. Juantaqri nirqa, imaraykutaq Jesusta bautizayta munaspa nirqa, ñuqa qanwan bautizachikunay kasaqtin qan hamunki ñuqawan bautizachikuq nispa. Pitaq astawan hatun karqa? Jesús astawan hatun nispa. Imaraykutaq ñuqa qanta bautizachisunay tiyan nispa. Imatataq Jesús nirqa? Jesús kutichirqa, saqiwaykunan bautizachikuqta imaraykuchus aswan waliq Diospaq kamachisqanta junt'ana nispa. Chaymanta Juan saqillarqaña Jesusta bautizachikunanta. Jesús hamun wañu huchasninchisrayku q'ayantin Juan Bautista Jesusta qhawaspa pay imatataq nirqa? Kayma Diospaq Corderonqa runaspaq huchanta apaqqa. Chayqatapuni kaypi Bibliapi nishawanchis. Bibliata ñawirispa ñuqa sut'imanta qhawariq kani tukuy niqpi manchaytapuni t'ukuriq kani chayrayku huchasninchis Jesucristoman yaykun. Haqay Señor Jesús ninchis crucificasqa wañun. Kaypi sumaqmantapuni lluqsin. Juan nirqa. Juan bautizarqa q'ayantintaq Jesucristo payman hamusaqtin Juan nin kayma Diospaq Corderon runaspaq huchanta apaspa pichaqqa. Juan makinta churaykuspa Jesusman cabrata wañuchin ñawpaq testamentopi chayqa payqa q'ipirirqa huchata q'ipirispa chanta wañurqa. Tukuy huchas Jesusman yaykurqa. Jesustaqri kunanqa crucificasqa kashan chantapis kinsa p'unchayninpi kawsarimun. Chaymantapis nin chaypi huchasninchis tukukapusqanta. Hinata Bibliapi nisan mana yachaspa manchaytapuni Sauloqa creerqa kanpis Diospi payqa mana Jesuspi creespa payqa huchayuq karqa. Pero Señor Jesucristo huchasninchisrayku pay wañun chantapis pay tukuy huchasninchista q'ipirikuspa waranqa kutista ñuqanchis huchata ruwanchis suwakunchis kanpis tukuy chay huchas pampachasqaña kashan cruzpi. Tukukapunña nispa payqa cruzpi wañurqa. Chay ratupitaqri Jesucristo huchasninchista pichaq hamun hinamanta cruzpi wañun. Hinamanta huchasninchis cruzpi tukukapun. Q'ayantintaqri Juan Bautista Jesús raykamuqta nirqa kayma Diospaq Corderon runaspaq huchanta apaspa pichaqqa cruzpi wañusqanmanta chay Cordero runaspaq huchanta apaspa pichaqqa chay niyta munan chay hucha tukukapusqanta kay pachapi. Mana uqa imatachus ruwanan tiyan chay hucha pampachasqa kananpaq. Mana chayqa Jesuspa llawarinniqta chayqatapuni huchasninchis pichasqa kasan wiñaypaq wiñayninpaq chaytaqa feywan hap'inanchis tiyan. Ñuqanchisri chay chhika pastoreswan ñuqa tinkuni paykuna nisanku ñuqa huchayuq kani nispa. Jesús nichu huchasniriki wañun huchasniykirayku wañun nispa watuni ari wañun nispa. Entonces imarayku qan huchayuq kama? Ñuqa huchata ruwaniya nispa. Nichu chay huchata llimphuchan nispa watuni. Entonces ñuqa huchata ruwaymanchu munasqayman hina? Ñuqa chanta imatachus paykunaman nirqani yachankichischu? Ñuqa waturirqani ukta. Uj hucha ruwan chayqa imaynamantataq mana hucha ruway munaspachu frenay munankichis? Qankuna nichu hayk'apis huchata ruwankichis? Mana paykuna kutirichimuyta atiwarqankuchu. Jesús cruzpi mana payqa uj tiempollatachu, mana chayqa huchasninchista pampachan wiñaypaq wiñayninpaq Bibliata ñawirinchis chayqa uj ñawirin mana t'ukurispa chayqa mana cuenta qukunchu. Ñuqa huch'i kasaqtiy uj semana p'unchayta tiempota quwakanku ñuqa tukuq kani ñawiriyta ñawpaq testamentota mosoq testamentowan mana hinallatachu yachasqa karqani ruway, pero ñuqa uj semanapi ñawiriyta tukuq kani Biblia enterota. Ñawiriq kani kuti Bibliata, chunka kutita ñawiriq kani, 20 kutita, 100 kutita. Hina pasqanmanta chayta saqispa manchaypuni kayqa t'ukurinapaq tukuy imapis Bibliapi yuntayuq ch'ullayuq karqa. Inkiri Dios Jehovaj palabranta nispa ni imapis mana yuntayuqqa. Tukuy kaykunata kunanqa ch'ullawan ch'ullawan karqa niraq crucificasqa kaspa Juan Bautista makinta churaykuspa tukuy huchas kay pachamanta Jesucristoman yaykurqa. Hinata cruzpi wañuspa chay llawartaqa mana kay pachapichu t'akarqa. Mana chayqa hanaq pacha altarpi payqa t'akamurqa. Cristo hamun hatun sacerdote hina. Chanta Cristoqa hamurqa kaypi kaq aswan allin imasta kuraq kaq sacerdote kananpaq maypichus pay ruwanata hunt'arqa chay toldoqa aswan sumaq chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu chay niyta munan mana chay kay pachamantachu kasqanta. Kaypi nisawanchis chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Chayqa ujlla chayqa hanaq pacha templo niyta munan chaypi kashan chayqa. Hanaq pachapi chay qhapanaqa kay qhapana kay hallp'amantawan imata ujinayachinri? Chaypi Cristo kasaspa hatun kaq templomanta mana kay pachamantachu kasqanta chay kay hallp'apiri. Tukuy qhapanas tukuy tabernáculos kay hallp'api tarikuqkuna pay chayqa runaq makinwan ruwasqa kasan, pero wak qhapana tiyan mana runaq makinwan ruwasqachu kasan, chay qhapanaqa hanaq pachapi kasan chiqapunichari? Chiqapunichari? Makiykichis uqhariychis pikunachus kikinta ninku chayqa chiqapunichari ari kikin kasan. Hanaq pachapi imaraykutaq Jesús chaypi llawarninta t'akamurqa? Kay hallp'apiqa uj tiempollapi kasan, kaypi tiyan ñawpaq, chantapis tiyan kunan, chantapis tiyan chanta q'aya, chay chayamullanqataq kay niyta munan espacio kay tiempomanta. Hanaq pachapiri uj lugar wiñaypaq wiñayninpaq kasan, chaypi mana kanchu ñawpaq ni kanchu chanta, chay kawsayqa wiñaypaq kasan. Chayrayku Señor Jesús llawarnintachus t'akanman karqa chayqa hanaq pachapi kay hallp'api tiyan ñawpaq kunan chanta chaymanta ñawpaqpi chayqatapuni chaypi llawarninta t'akanan karqa chantapaq llawarninta t'aqaspa hanaq pachapi tukuy imapis wiñaypaq wiñayninpaq kasan. Kaypi sumaqmantapuni kasan. Llawarninta t'akaspa hanaq pachapi. Ñawpaqta ñawpaq watasta 2030 llawarninta payllaña. Imaniyta munasunman chayta? Chantaqa Cristoqa hamurqa kaypi kaq aswan allin imasmanta kuraj kaq sacerdote kananpaq maypichus pay ruwananta hunt'arqa. Chay toldoqa aswan sumaq, chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu, chaynita munan mana kay pachamantachu kasqanta. Manallataq chivospaq nitaq torillospaq llawarnin aparisqachu yaykurqa, mana chayqa pay kikinpaq llawarninwan aswan santo chiqaman uj kutillata yaykurqa, chay llawarninwan wiñaypaq huchay atiyninmanta kacharichinawanchispaq. Payqa hanaq pachapi llawarninta t'akarqa, kay pachapi runapaq tiyan ñawpay kunan chanta, hanaq pachapi mana kanchu ñawpaq kunan ni chanta. Chay kunanqa wiñaypaq wiñayninpaq kasan. Hanaq pacha altarpi llawarninta t'akanan karqa, chay llawarniqta huchasninchis pampachasqa kasan wiñaypaq wiñayninpaq. Qankuna chayta amén ninkichischu? Cristo kuraj kaq sacerdote kananpaq maypichus pay ruwananta hunt'arqa, chay toldota aswan sumaq, chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu, chaynita munan mana kay pachamantachu kasqanta. Ñuqa Rabinowan tinkuni, pay hatun carguyuq kasan Israelpi, ñuqataq payman kayta nirqani. Pastor Oxupar, qanqa tukuy ñawpa testamentota musuq testamentota maykipi hap'inki nispa niwarqa. Uchkallanta yachaqani nispa payman nirqani. Tukuy chaypi tukuy sumaq kaqta yuyaykachaspa nirqani, payqa manchayta t'ukurirqa chayta uyarispa, Israelman rispa, ñuqa Rabinowan parlaspa rispa. Kunanqa manchay runamasis ruwakuyku, chaymantapis ñuqa payta atipani. Imarayku ñuqa atipani? Ñuqa Jesuspaq llawarninmanta payman parlarqani, chantapis hamullarqataq. Kunanqa ch'isiyayninpi wak llaqtaman rirqa, chaymanta pusan campamentoman chayamunqa. Kayqa sumaqmantapuni kasarqa. Kunankama ñawirinchis Bibliata y munayninchista saqispa. Pero Diosqa mana qharichu. Ñuqanchis t'ukurinchispuni chanta ñawpaq kaqta, pero Tata Diosninchispi tiyan wiñaypaq wiñaynin. Pay huchasninchista pampachaspa mana payqa huchasnillanchistachu pampachan, mana chayqa payqa tarin wiñaypaq kawsayta ñuqanchispaq. Maypichus pay ruwanata hunt'arqa, chay toldoqa sumaq, chay toldowan mana runaq ruwasqanchu, chaynita munan mana kay pachamantachu kasqanta. Tukuy qhapanas kay hallp'amanta kunanqa ruwasqa kasan kay hallp'api runaq makisninwan, pero hanaq pachapi chayqa ruwasqa kasan mana runaq makinwanchu. Chaypi wiñaypaq pampachan huchasninta, hinata Bibliapi nisawanchis. Chay huchasninchis pampachasqa kanapaq mana chayta hap'inallanchischu tiyan. Huchasninchisqa ñawpaqtaña pampachasqa kasan, ñuqanchis chayta creenallanchis tiyan. Amén. Mana ñuqanchisqa orananchischu tiyan huchasninchismanta pampachasqa kananpaq. Ñawpaqtapuni Jesucristo cruzpi Jesucristo llawarninta t'aqan hanaq pachaman wicharispa payqa tarin wiñaypaq huchasninchis pampachasqa kananta. Ñuqanchis kayta fewan hap'inchis chayqa. Qankuna imayqinpis huchasniykichis kachun, chaymanta t'aqakuychis, chaymantapis libre kaychis. Kay cheqapuni ñuqa creerqani 1962 watapi chay ratumantapacha Espíritu Santo sunquyman yaykun. Chantapis ñawisniyta kicharin Bibliata ñawirinaypaq. Askha runas nisanku kay fe kawsayqa obras niqta kasqanta, kay fe kawsayqa mana obrachu. Chantapis mana allin mana allin ruwasqanchikmantachu kasan, mana imapis chayqa qhawananchu tiyan. Kay fe kawsayqa confiana kashan ujnin kaqpi. Ujnin kaq kashan Jesús. Jesús huchasninchista pampachan wiñaypaq chayta creenanchis tiyan. Mana huchasninchisqa pampachasqachu kasan ima ruwasqanchisraykuchu. Bibliapi nin cheqan runasta saqen santificadosta Bibliapi niwanchis chayta. Tukuy huchasninchis wiñayninpaq pampachasqa kasan. Kunan p'unchaypi ñawpaqta niraq yachasaspa sapa p'unchay huchaymanta pampachasqa kananpaq mañakuq kani. Ah, Señor, papata suwakuni. Señor, manzanata urquni. Llarqhaypi kasarqani chay pachaqa chayqatapuni suykupi manchay pobres karqayku. Invierno killapi runas chhullunkasqa kasarqanku. Ashkha runas llarqhaywan wañuq kanku. Manchay llarqhaypipuni kasarqayku. Chantapis chay tiempoykupi huch'i kasaspa imatata t'ukurqayku qankuna yachankichischu? Kunanqa cinturonta mat'ikurikusun, ima llakipis kachun. Pero wawasninchisqa mana saqisunchu paykuna llarqhaypi kanankuta. Tukuy hinata t'ukurirqayku. Chantapis suyuyku sumaqmanta sayarin. Kunanqa porcentaje económico mana hinachu kasan, pero kawsayninpi chay llaqtamasi coreanospata sumaq kaqnin kay pachamanta ñuqapis hinata creyeni kasqanta. Warmiywan tiyasaqtiy qankuna qhawarinkichu imachus uhinayachunta? Ñuqa ujllawan sunquyta hunt'ani, pero warmiyqa uj iskay kinsawan recién sunqunta hunt'an. Ñuqaypata karqa costumbre, ñuqa manchay llakiypi tiyarqani huch'ay kasaspa, chayqatapuni Saulo Diospi creerqa, chantapis mana Jesuswan tinkuyatarqachu. Chay ratupiri chay Saulo yachayninqa paypaq yachayninpuni karqa chayqapuni chayqapuni kasan ñuqanchis huchayuq kasqanchista ari cristianosqa mana hinachu karqanku. Huchasninchis pampachasqaña karqa imayna Jesuspaq llawarin niqta. Pero huchata wataqman ruwallankutaq. Sapa kuti huchata ruwaspa mana Señorninchis hinatachu sapa kuti ruwan. Paynin manallataq chivospa nitaq torillospa llawarninwan aparisqachu yaykurqa, mana chayqa pay kikinpaq llawarninwan aswan santo chiqaman uj kutillata yaykurqa, chay llawarninwantaq wiñaypaq huchan atiyninmanta kacharichiwanchik. Qankuna chayta entendinkichischu? Mana chayqa uj ofrendallawan chiqan runasta ruwan santificadosta. Ari hinapuni kasarqa. Pitaq ruwarqa chayqa uj kutillata ruwarqa, payqa hinamanta santificawanchis. Mana 1962 watallamantachu, sinoqa ashkha watasmanta. Chantapis paynin chiqan runas ruwawasqanchista wiñaypaq wiñayninpaq. Paykuna ninku kay t'ukuyqa kashan tiempopi. Diosqa wiñaypaq wiñayninpi kasan paypaq mana kanchu ñawpaq ni chantapis chanta. Payqa hanaq pachapi wiñaypaq kawsayta tarin ñuqanchispaq. Tukuy ima hanaq pachapi kasan wiñaypaq wiñayninpaq. Hinamanta chay huchasta pampachan wiñaypaq wiñayninpaq. Ari ñuqapis huchata ruwani huchayuq kani. Mana chayllapichu huchanchista. Hanaq pachapi llawarninta payqa t'akan, hanaq pachapi tukuy imapas kasan wiñaypaq wiñayninpaq. Llawarpaq atiyninqa wiñaypaq wiñayninpaq kasan. Jesuspaq tiemponpi kasaspa uj chayta sumaqman riqsin chayqa sumaqmantapuni Biblia karisan. Sapa p'unchay mana ñuqanchis confesananchischu tiyan huchanchistaqa. Confesaychispis samapis huchasninchisqa pampachasqaña kasan. Si hukllachus huchamanta perdón mañakun chayqa man 99% infiernoman yaykunqa man mana hinamanta hanaq pachaman yaykuy atinkuchu. Mana chayqa tukuy huchasninchis wiñaypaq wiñayninpaq pampachasqaña kashan. Mana yachanichu tukuy hucha ruwasqayta, pero ñuqa chiqamantapuni yachani tukuy huchasninchis pampachasqaña kasqanta Jesuspa llawarnin niqta. Saulo yachayninman hina Diospi creerqa. Chantapis uyarirqa Jesús crucificasqa wañusqanta, chantapis kawsarimusqanta. Payqa mana sunquypi chay sunqunpi chayta hap'iyatirqachu. Cristianos engañanku kay runamasista, mana allinchu kay kawsaypaq paykuna kanku. Imaynamantataq huchasninchis llimphuchasqa kanman nispa. Entonces hucha ruwasqa imaynatapis hucha ruwasunmanchu nispa runas ñuqata niwanku. Entonces huchata munasqayman hina ruwasaq nispa ñuqa wataqmanta payta wadrullanitaq. Qankuna hucha ruwaspaqa munaspachu ruwankichis mana munaspachu sapa p'unchay huchata qankuna ruwasankichis. Mana llimphuchasqa chay wiñaypaq kanqa chayqa mana pipis hanaq pachaman yaykuy atinmanchu. Entonces hucha ruwaymanchu munasqayman hina nispa ninku. Uj yachanan tiyan mana uqa controlay atinchu hucha ruwanamantaqa. Mana uqllatapis saqay atinchu waranqa kutipis. Chayqa kashan redención wiñaypaq wiñayninpaq. Chaypi kashallantaq tukuy hucha ruwasqanchis, hucha yuyarisqanchis, tukuy ima ruwasqanchis, chay hucha ruwasqanchis munaspa mana munaspa tukuy ima chaypi kanan tiyan chayqa kananpaq chay hucha pampachasqa. Wiñaypaq chayta pampachawanchis. Tiyan runas chayta qankuna creenkichischu Jesuspi? Ari Jesuspi creyeni. Ñuqa ganaman rispa chayman rirqayku campamento mundialta ruwaspa waynukuspa uj kaq dama hamurqa felicitacionesta qunanpaq. Chiqatapuni uj kaq damaqa mensajeta quspa paykunaqa autunta saqin chaymantapis payqa chay tukukusqantawan ripun. Payqa watqamanta kutirimuspa laduyman chukuykurqa. Tukukusqamantari tukuy campamentota saqaspa chaypi qhipakurqa. Chay presidente ganamanta unqusqa kasarqa chay kuti payqa kutirinan karqa wasiman payta qhawarinanpaq. Chay campamento tukusqamanta tukuy ripurqanku chaymantapis ripunankupaq. Chay huk kaq damataq ñuqata niwarqa pastor. Presidente unqusqa kasan qanqa uray atinkichu payniqta? Ari urayman nispa. Q'aya sut'iyayta carru apachimusaq. Paytaq carruta paqarinninpi apamurqa. Chay presidente John Atamir. Chay presidente palacioman rirqayku. Payqa chaypi winkusqa kasarqa. Pay imatataq niwarqa? Pastor, ñuqa niyta munaykichis, ñuqa niyta munayki, uj wata khuskaniyuq watamanta doctorniy payqa hampisawan, pero hampinawanta astawan peor kashani nispa q'aya sut'iyanta hatarispa imata t'ukurirqani. Sapa sut'i hatarispa hayk'a p'unchaytataq kawsarisaq nispa niwan. Kawsarisaq chayqa phisqa p'unchayllata kawsarispa hinasaq. Wañuy atini kunan pachakanpis. Pastor tiyan ñuqa willayta munayki imatapis. Chay presidentes gana ukhupi. Ñuqata riqsiwanku presidente astawan feyniyuqta sapa p'unchay cultoman risqayta, sapa domingo culto. Ñuqapis huchata ruwani. Ñuqa mana tarinichu huchasniy pampachasqa kananta. Ñuqa kunan wañusaq chayqa pisimanta wañusaq. Manchayta manchachikuni chayrayku. Imaynamanta yachanki huchayuq kasqaykita? Nichu ñuqa huchayuq mana hucha ruwasqayrayku mana hinachu ñuqa nirqani. Hinallamanta payqa mancharikurqa chay presidente. Chay pecadoqa mana ñuqanchikchu chayta yachanchis, mana chayqa Dios chayta yachan. Ari nispa pay niwarqa. Dios ninchis sentenciaña huchaykita. Qankuna ñawirinkichikchu chay sentenciata huchaykimanta? Tiyanchu sentencia nispa, ari nispa. Maypitaq chay kasan? Chay Bibliapi kasan. Hinallamanta mancharikurqa. Qankuna chayta qhawayatinkichikchu? Ari nispa niwarqanku. Ñawiriyku Romanosta 15 t'aqayninpi. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykuna Diospaq hatun kayninpaq kanchayninta mana taripayta atinkuchu. Kunan qhipan versiculota qhawarisun nispa nirqani. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesus niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesus hina qhasillamanta niwanchis chiqan runa kasqanchista. Kayqa kay sentencia kashan huchasniykimanta excelencia nispa. Mana kay palabraqa pastor Oxupatachu. Kayqa sentencia kashan Diospata. Excelencia, chay presidente John Atamis huchata ruwarqa chantapis Jesús pampachan y Diospaq gracia niqta Jesús llawarninta chiqan runa ruwasqa kanku hinata Bibliapi nisan. Chay presidente manchay t'ukurirqa chayta uyarispa. Chantapis mana yacharqanichu nirqa chay presidente John Atami confiarqa huchasnin pampachasqaña kasqanta. Tukuy huchallikusqankurayku t'aqasqaña kasanku Diospaq gloriamanta, pero Jesús wañun huchasninchikrayku. Tukuy ñuqanchista Dios niwanchis chiqan runas qhawasqa kasqanchista. Jesuspaq llawarninta kunan chiqan runa kanchis Jesuspaq llawarninta. Tukuyta chiqan runas niwanchis. Imarayku? Manachu hucha ruwanchis? Mana hinachu. Huchata ruwanchis kanpis chayqa chay huchapis pampachasqaña kasqa. Chayrayku chiqan runapaq qhawasqa kanchis. Kayqa kashan chay sentencia tukukapunanpas. Presidente mana yacharqachu imatachus ruwananta. Wow. Dios niwanchis pichis pampachan huchasninchista. Dios niwanchis chiqan runa kasqanchista, entonces chiqan kanchis. Huchata ruwanchis kanpis. Hinapis huchasninchis pampachasqaña kashan. Chayrayku Dios niwanchis chiqan kasqanchista. Jesuspaq wañuynin niqta. Mana confesakusqaykichisraykuchu. Mana kallpachakusqaykichisraykuchu, mana orasqaykichisraykuchu, sinoqa Jesuspaq wañuynin niqta huchasninchis pampachasqaña. Presidenteqa Ah, Dios, ñuqa huchayuq karqani. Ñuqa chaypi creeni. Qan justo kasqayta niwanki chayqa ñuqa chiqan runa kani. Tukuy runasta Señor niwanchis chiqan runa kasqanchista. Kunan p'unchaypi chay chhika runas iglesiapi oraspa paykuna huchasapa kasqankuta Señorpa ñawpaqinpi. Paykunaqa mana kay Bibliata ñawirinkuchu ñuqari. Mana ñuqa tukuymatachu yachani kanpis. Ñuqa confiani mana iskayachanichu iskaychanichu kay Bibliapi Diospaq palabran kasqanta. Dios chiqan runa kasqanchista niwanchis, entonces chiqan kanchis. Ñuqa nini chiqan kasqayta, runataqri niwanku manachu qan huchallikunki nispa. Ari huchata ruwani. Entonces huchasapa kanki nispa niwanku. Ari ñuqa huchasapa kani, pero Dios niwan chiqan runa kasqayta. Imaraykuta Dios chiqan kasqayta niwan. Ah, Jesuspa llawarinta qhawarispa chay p'unchaymanta pacha t'aqakuni huchamanta. Saulo t'ukuyninwan hinamanta payqa cristianosta qhatikacharqa chantapis chaymanta Jesuswan tinkusqanmanta pacha imatataq nirqa Saulo? Ah, ñuqa llimphuchasqa kani, creyku Diospi. Qankuna huchasapa kankichis chayqa Jesuspa cruzninqa fracasuchakama. Jesusqa mana fracasanchu cruzpi. Tukuy qankunaqta tukuy ñuqanchispata huchasninchis wiñaypaq wiñayninpaq pampachan hinata Bibliapi nisawanchis. Amén. Amén. Chay p'unchaymanta pacha chiqan kani. Dios ñuqawan kasan. Hinamanta willarisayku kay evangeliota kay pacha enteropi. Chay chhika runakuna p'unchay mana sumaqmantachu Bibliata riqsisanku chantapis nisawanku askha runas ninku secta kasqayta manchay k'achapuni parlasqanku. Wakinkunari uj runa Bibliata ñawirispa ñuqamanta ñawirispa ninku ñuqakuna nini huchasapa kasqayta wañunaykama. Ari infiernoman chasqanku. Jesús huchasninchista pampachani. Pero pay huchayuq kasqanta nin chayqa infiernoman rinqa. Chayqa mana umasapa kaychu, chayqa simisapa kay. Qhasipaqchu Jesús wañuman karqa, Jesusqa mana qhasipaqchu wañun. Imaraykutaq pay llawarninta t'akarqa huchasninchista pampachananpaq. Payqa huchasninchista pampachaña tukuchaña chaytapis hanaq pachapiña payqa kasan. Imaraykuchus payqa kunan payqa Saulo kunan rikhurichin kay chiqata uj ofrendalla hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasta chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Cristianos payqa qhatikachisqa qhatikachisqamanta payqa tukuy pachata puririspa kay evangeliota willarin. Coreapi askhas nisanku huchayuq kasqankuta. Ñuqa nini Jesuspaq llawarin niqta llimphuchasqa kasqayta runaqa secta kasqayta niwanku. Chiqatapuni tiyan runas chiqan kasqankuta y paykuna huchayuq kasqankuta nisanku paykuna mana Bibliata riqsinkuchu. Saulo Jesuswan tinkusqanmanta pacha ñuqanchis creyatinchis huchasninchis pampachasqaña kasqanta Jesuswan qankuna tinkunkichis chayqa tarinaykichis tiyan chay Señor Jesuswan pay cruzpi wañun payqa pay castigota hap'in ñuqanchisrayku huchasninchisrayku cruzpitaq huchasninchista pampachan wiñaypaq wiñayninpaq qankuna ukhupi kan chay huchayuq kasqanta chayqa Creenaykichis tiyan suyani creenaykichista Jesuspi Jesús wañusqanta huchasninchisrayku. Amén. Kay evangelio kunan Predicaspa tukuy pachapi ñuqa tukuy pachata puririni kay evangeliota willarispa. Chay chhika runa, ashkha pastores, ashkha líderes cristianos tarinku huchasninku pampachanku, manchay kusisqa kasanku, chaymantapis wawqi masispi panaykunaspi tukunku ñuqanchispata. Dios Cristo gracian qankunaman chayamunqa chayqa tukuy imapis allin kasan. Pero cruzpi chay llawarniqta ama qankuna t'ukuychischu huchasniykichis. Pay huchasninchirayku wañun. Qankuna hucha kayku ninkichis chayqa qhasipaqcha Jesuspaq wañuninkaman. Manpis kusirikunanchis tiyan Jesusqa mana fracasanchu wiñaypaq payqa huchasninchista pampachan llimphuchawanchis chiqan runasta saqewanchis manaña huchanchis kanchis wiñayninpaq. Kunanqa santos kankichis. Pachi.